ningkan kimi kardom pajirlo, kardom. Lasi kopisi akemang ma pu abang lake pini arni ke ilitum ke charjujok thotlo. Karbi Anglong rat det ta chinilo. Ilitum pini akesung abang lalo, Karbi Anglong puta itum ke chipu jongjonglo. Konat mana aso si ilitum alongle phelang cherai-etlo. Ilitum kelong nangji aboreng avarsai ta bang arideng si do. Beha bepar abang lake pujok thot hai. Nang parisim thip khangyang do. Lapu-an angdeng do. Lasonsi asontin sitame ilitum ke paphi dun nang-etlo. Lasi ha kecheng penta 2016 aningkan, 2016 aningkan penta keche kebe konat mana aso amen ingthan nangji pu ilitum ke hangkong si vangbomlo. Lake komatne akhei aphan langselet nang, hijim nang, khinde nang pu aphan kali. Seta ilitum ta ipi aphan kachinghon ke ilitum ta aron do ke. Bang pupu, epei aphan kachinghon ke bang apei aphan nangselet nang pu aphan kali. Dei, ita ipi longri kachinghon, ipi longri kacheraikomji aphansi eklem ke. Lasi, laso kachinghon ahut bang konat mana aso aphan asap pini ropon pachet pachat dokok pulo tangte lake halatum ta aning oi-edet nangpo lake. Itum ta aron pensi kachesong pidak. Lasi non abang ke 2016 aningkan pen kachesong pen non ke 24 aningkan anlo jo. Langdamlo pulo tangte ningkan nerkep lo. Dei. Ningkan nerkep ilitum kachesong konglong kongthai. Lapu-an angdeng ta dolo. Rengangjang. Dak riso nimso, riso atum kachesong lapu-an angdeng ta dolo. Lapen council arleng along pen kakonglong ta dolo, karkum ta dolo, rong asar atum chingrumpet. Basapi atum pen amekar methur kadokave nangthurpet akachesong ta armu chejeng neng ta chejenglo, an itum chesonglo. Seta non anta ilitum aphan ardi nangkepiji abang ke, angthek abang ke theklonglelang. Lasi non ke kapasiklo. Elam pen pubomlo, pubomlo seta bang nang-arjujedetlo, non abang ke kapasiklo. Non abang ke lapu-an si pasik nangpo. Kopilo? Laso kapachundet aphan kopilo nang-atu nangpo ke. Lalo, non abang ke lasi pansi pen apuro do or die pu athepi ke lalo. Chunvek nangpo. Oh. Chunvek nangpo, kalite laso kachesong along pensi, eplan emui dam me, pedam ne pedam na. Seta chunvek nangpo. Athema puta puta kethilo ke ante. Dei kevirlo mati. Kevir. Longri kevir, khei kevir, puke amonit atum menmen avedetji pu abang kali. Amonit ke doji, ilitum ta do-etji, Teron hem, Bey hem, Terang hem ta doji. Dikrong ta doji, ha netum Phelangpi ta doji, Rongplimplam ta doji. Seta dojongjongpo. Mo arnisi ke ilitum alam si ardi avedetpo. Haladak non itum kedobom India adet. Aphrang ke Ingras asor si charidetlo mati. Ingras asor si charidetlo, areng kelok English atum si charidetlo. Ningkan 200. Ha, konatne angtan pen vangsi India arlo nangdokoksi daksi nangcharidetlo. Halaso nangcharibom ahut ta India aso atum kevirdetlo poli dolo. Amonit ke dolo seta ha bang kengpak aber si dokoklo, laphan si khei kevir pu. Khei kevir pu ke amonit avedet pu abang kali. Khei kevir pu ke amonit atum dokok seta bang akengpak aber, bang alam toya atengsi klem nangkok do nangkok. Lasi non ilitum ta laso angdeng nanglebomlo. Non dak Bokajan homosti asonson, Deopani homosti asonson, lapen vangthupo pu Howraghat, Howraghat pu pulo. Laheihui homosti ke itum juno dak tahai seta chipu nangkokpo, virdetlo pule chipu seta choklo, pi apotlo, athema haladak ke itum arat atum ke komatne aphan pehai ingtung ong seta un-e. Dei, Bokajan unlang ma itum un-elo ke dei. Oh, bangsi cheparisim dak ke. Paridengdetlo. Laphan si kevir pu. Non ke hala ke isi homosti aphan si jongdamvetlo. Lasonthot, laso amek abang ingdangbom, ingdangbom pen Karbi Anglong adangpi ingdang kluplo pulo tangte anpar ke Karbi Anglong adangpi ta itum ining kehang ateng pen, emethang akhei, emethang ok ebi isi atum aphan itum chepahai un-elo anpar ke. Lalo anpar ke kevirlo. Itum arideng jakong avelo. Itum bang alam si arju nangpo pulo tangte laso arnilo khei kevirlo. Longle phelang ta Ma aphansi pinangji ma pinangne ma ta itum ke ningjedun un-elo. Bang pinkhat lok arjulok chotlo. Halaso arni nangkeleji aphan itum ke chonghong nangne pusi pini arni dak pu-an kachesong nangkevanglo. Kisik vot nangpo, chokvek nangpo, plengvek nangpo. Laphansi pudamlo. Lasi non ke laso akeche kebe aso amen kangthanji aphan ko-an anam keso ma la. Kopisi ketu neng ma tudet nang tudetpo. Ivi pen ma, iphik pen ma, ipran pen ma. Ajat pen sitame lake plengvek nangpo pusi non ta songdeng vanglo. Lasi pirthe along ya kachesong ke, kachesong net kali. Asontin nangli kopima keklem along ta klem sipset tik keplengple. Sai katiki atum aphan le arju sita chinipo. Laso athe kechelong logi aphan ko-ansi chipedung nang ma. Arve arni tomon arve herai chingtang-et di. Ari akengsek-et. Akengti. Ha, akengpak inghang-et ansi. Di. Lahai ari tharnam-et ingtang-et panghoi-et ansi. Athe chelongji ke di la. Chipeduksi. Son thakthaksi kachesong aklam along ta, kachesong along kejapon atum ta, laso aloti along atum ta, chipeduk nangpo lake. Tomon arve herai, ivi iphik pen ta lake bupo sita, chesong peme nangpo, ansi athe longpo, pusi ning thedamlo. Lapen pirthe along langdam-etlo pulo tangte, kachesong aphurkimo jongsi purdamlo pulo tangte, chesong peme ahok ahak otthip pulo tangte kechunche ason lake. Chunvekji. Lapen kachesong ta ahokpet si kachesonglo. Otthip. Rat aphan aning petheklong pulo tangte, rat atum ta kachetudunde pu ke ave. Di, rat atum ke kaike ta ahokpet ke mati. Hala nangkachesongpon nangkejapon atum le ahokpetlo pulo tangte kaita rat ke dolo. Lasi ining chethe soroi nang, ilitum. Laso kachesong aloti abang dam peme nang, chipaplengvek nang. Lapen mo arni nangleji. Ilitum alongsi jakong dopo, lapen dak Karbi Anglong arlo itum kopima dak ason amung kedo-an sita, itum arideng si dopo. Bang kona mana aso aphan itum dak ke thangjok dopo. Langselet nang hijim nangpu kali he. Seta lake aron lo. Itum le dak le ingpu plin lo, jok ta vangme, jok ta nangdome pulo tangte kejutlo, itum ke avelo. Non ta laso kangpu plin ajoine si ilitum ke kevirang angdeng an ke nangleroklo. Si don atum rap atum, non, dak an ke ni tiket ra sirkep lo ke di ho. Dak nanglitum akengri nangkele an ke pini kachesong laso long walk to justice pu ke non ke ni tiket ra sirkep anlo. Lasi dambompo pu pen ha, Silonijan pen Bumulangso ta pu pula. Ladak pen ke ha pu Chokihola, Chokihola pen ke ha pu Rongmongve Kaziranga di, Deithor pen, Botponpet ko ha pu dampon ke ho, Buthung aji, Parokwa pu he. Hala dak kapapla damji aphansi bor-ipo. Lasi highway nangdun thorpo dak Manja, ke Manja pensi Diphu si pejutpo pulo. Lasi mo Diphu kapejut arni lake chiklo ejon aphi si manpo. Halaso arni ta itum chetongpet nang. Diphu along chetongpet nang, isi angtong chepethe nang. Oh. Karbi Anglong sita itum akhei sita, non sining pirthe rure tik itum ta dodunbom nanglang pulo tangte lake chunvek nangpo lake. Lasi kachesong along ke, neli klardak pen kethan nangtung ke, kopima kemang hala orthip nang. Lapen aber ta sunsi det nang, lapen abat ta damde det nang. Diphu si paleji pu isi akemang mangthiplo pulo tangte Diphu levek nangpo. Diphu lele aphrang nane Birla an mat nane suiphak nane luchok pu tangte lelelo mati Diphu ke. Lasi Diphu si paleji pute Diphu levek nangpo. Lasi non ta itum kemang ke keche kebi aso amen ingthan nang pulo, ingthanvek nangpo. Chokvek nangpo. Lalo la-an jongsi mangthip otthip pulo tangte chunvekpo lake. Athe ili kemang atum ta kapechundetji aphan si klempo ke di. Oh, kopima tame tudetpo. Anlote chunvekpo lake. Lasi don atum rap atum, nanglitum ning nangpethedun dak kadokave atum hem rit asai chi-o-et pen dak nangtum kachingrum thek apot. Netum ning kangsam ke lamthe pen ke peklar un-edet anlo yo. Vansi ning kangsam ma. Lasi, non ephrang kedam an sitame, e-ok epran keme-et kemephunji aphan nanglitum ahin pen tame ahirjume ke nangpidunbompo pusi ning thelo. Non ta kadok, oh. Non ta la ahirjume kethe-o ajoine si non netum la-an arni kevang ta jok ta okrengno dak pu abang ke avelang. Bokso pohi bha dolo seta lake pusi mebomlo. Lasi ahok ahak klem nang, lapen ahok ahak klemlo pulo tangte Arnam ke nangpangnopo. Lahelo. Lasi lapu-an lam than pen chington kok dei ho.